tre. Sisimiut TV-ata lokalimik aallakaatitsineranut isiginnaarluarina. Pisarnertut una aallakaatitaq immiuteriigaavoq, pulaartoqarlungalu maani oqaloqateqassaanga. Issialereerporlu borgmesteri, Qeqqata Kommuniata borgmesteria Malik Berthelsen tamassa. Qujan. Maliup pulaartorinerani kommunip ingerlaneranut tunngasunik assigiinngitsunik sammisaqassaagut, apersuuteqassaanga. Kommunalbestyrelsi ataatsimeeqqammerpoq aningaasaqarneq, aningaasaqarnermut tunngasut oqaluuserisassanngortitat assigiinngitsut aammalu missingersuusiornermut tunngasut, coronap nalaa kommunimut sunniutaa aammalu aasaq manna aggustimi biilinik Kangerlussuarmi sukkaniutitsinersuaq aamma taanna tikilaarumaarparput. Tassa ilaatigut tamakku eqqartussallugit borgmesteri maani pulaartorissavara. Malik Berthelsen, kommunalbestyrelsi ataatsimeeqqammerpoq septemberip 30-ani. Tassani aningaasaqarnermut tunngasut aamma soorunami pisarnertut taamatut ukialernerani aamma ataatsimiikkaangassi eqqartorneqalereertarmata. Tassani nassuiaatini takuneqarsinnaavoq 2020-mut, tassa siornamut, regnskabit, tassa årsregnskabini qallunaatut taaneqartut taakku naatsorsuutit naapertorlugit 15,9 millioner koruuninik sinneqartoortussaasoq kommuni. Kisianni aamma maluginiarlugu ukiup siulianut 42,7 millioner koruuninik annikinnerusumik tassa sinneqartoorutit ikilingaatsiarput. Sunaana pissutaasoq? Tassa siullermik erseqqissaatigissavara missingersuusioraangatta sinneqartoornissarput missingersuusiarineq ajorparput. Taamaammat sinneqartoortarnitsinni ukiuni kingullerni pissutaaneruinnarpoq sanaartornermut aningaasaliissutigisugut naatsorsuutigisatsinninngaanniit annikinnerusumik atuisarsimagatta, taavalu aamma ilaatigut ingerlatsinermut aningaasartuutitsinni annikinnerusumik atuisimanerput. Kisianni uani maluginiagassat annertunerpaartaa tassaavoq 19-iminngaanniit 20-mut ingerlatsinermut aningaasartuutigut 24 millioninik annertuseriarsimanerat, taannalu qaffasissutut oqaatigisariaqarpoq. Taavalu patsisaasut annerpaartaa tassaavoq akissarsianut aningaasartuutit 18 millioninik qaffassimanerat. Tassa taanna aningaasartuutitsinnik qaffasitsinerpaavoq ukiuni kingullerni. Taanna soorunami taamatut ingerlaannarnissaa ernumanermat, taamaammat sukannersumik ingerlatsinissarput pisariaqarpoq. Taava ukiunut tulliuttunut aningaasaqarnikkut kommunip ingerlatsineranut arlaannik sunniuteqassava, taamatut soorlu uani taaneqartutut ila 42,7 millioninik ukiup siulianut qanoq annikinnerusunik sinneqartoortoqartussaammat? Ukua sinneqartoorutit millineranut toqqaannartumik ingerlatsinermut sunniuteqarneq ajorpoq, pissutigalugu sinneqartoortussanngorluta missingersuusiorneq ajoratta. Kisianni una illuatungaani ingerlatsinermut aningaasartuutigut qaffakkiartornerit taanna aningaasaqarnitsinnut sunniuteqassaaq, imatut paasillugu sanaartugassanut nutaanut imaluunniit suliniutinut nutaanut aningaasat atorsinnaasagut ikinnerulerput ingerlatsinermut aningaasartuutigut qaffannerit pissutigalugit. Taanna soorunami qaffakkiartuinnarnissaa taanna pinaveersaartittariaqarparput. Naatsumik oqaatigalugu taava kommunip, Qeqqata Kommuniata aningaasaqarnera qanoq massakkut inissisimava? Tassa qujanartumik ullumikkut qissaaq eqqarsaatigissagaanni suli pitsaasumik inissisimavugut, kisianni taanna aatsaannguaq oqaatigisara taama annertutigisumik qaffakkiartornerat taamatut ingerlaannassappat taanna ernumanartutut oqaatigisariaqarpoq. Taamaammat ingerlatsinermi aningaasartuutit qaffakkiartorpallaannginnissaat taanna sukannersumik ingerlattariaqarparput. September naanerani ataatsimiikkassi kommunalbestyrelsimi aamma aningaasanut tunngasutigut eqqartuinissinni ilaatigut isumaqatigiissutit soorlu meeqqeriveqarnermut tunngasut inissialiorfissanut nutaanut aammalu selskabiliorsinnaanermut tunngasut taakku eqqartorneqarput. Suunukua soqutiginaateqarsinnaasut immaqa tassani taaneqarsinnaasut soorlu meeqqeriviit aallarniutigigutsigit nutaamik isumaqatigiissusiortoqalerpa imaluunniit qanoq? Naamik, tassa una Maniitsumi meeqqerivimmi tunngassuteqarpoq, nerisaqartitsineranut nalunaqanngitsutut namminersortunngorsarneqarnikuuvoq. Taavalu taanna isumaqatigiissut atuuttoq massakkut naangajalerami, taamaammat nutaamik isumaqatiginninniutigineqarnikuummat taanna nutarsaaneriinnaavoq. Taavalu soorunami aningaasat atorneqartussat aamma amerlanerulernissaannik kinguneqarpoq Maniitsumi meeqqerivik ataatsimik ilanikuunerit pissutigalugu meeqqat nerisinneqartussat amerlanerulernikuugamik. Inissialiorfissaasinnaasunut aamma tunngasut nutaanut eqqartuivusi, massakkut aamma nutaanik pilersaaruteqalerpa kommuni? Una imatut paasineqassaaq, imatut paasineqassanngilaq inissialiulersugut nutaanik, kisianni imatut paasineqassaaq, illuliorfiusinnaasut nunaminertat nutaat periarfissiunniarlugit kommunimut pilersaarummik suliaqartoqassasoq. Tassa nalunaqanngitsutut massakkut illoqarfiup qiterpasissuani illuliorfissaqanngilaq Sisimiuni, ukiuni kingullerni illuliornerit inissialiornerillu nutaat tamarmik akiani ingerlanneqarnikuupput. Malugisaratsigu innuttaasut illoqarfimmi aamma illuliorusuttartut akianiunngitsoq, taamaammat innuttaasut periarfissinniarlugit, periarfissallu illuliorfissatut soqutiginartut pileriginartut pilersinniarlutigit, taakkua kommunimut pilersaarummik suliaqarfiginiarlutigit isumaqatigiissuteqarfigivarput. Isumaqatigiissutigisagullu tassaapput una Nalunnguarfiup kujataatungaa massakkut nunaminertaq siusinnerusukkut hoteliliorfiusinnaasutut periarfissaalersinniarlugu sulissuteqarfiginiagarput eqqaani inissialiorlunilu illuliortoqarsinnaalernissaa, taavalu aappaattut Tuapannguit eqqaani Paaraarsuup tappikani qulaani qaqqartaani aamma taamatut illuliortoqarsinnaalernissaa periarfissiunniarlugu isumaqatigiippugut. Taava taakkua kommuneplanitai suliarineqareerpata kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqaqqissapput, tamatumalu kingorna innuttaasunut tusarniutigineqarlutik. Aamma atuarneqarsinnaavoq havneselskab, tassa umiarsualioreernermut ingerlatsivik immaqa taaneqarsinnaavoq, pilersinneqassasoq pisortanit pigineqartoq Qeqqata Kommunianit imaluunniit allanit. Taanna oqaluttuarinerulaarsinnaaviuk sunaana? Aap, tassa taanna suliaq piffissami sivisungaatsiartumi ingerlanikuuvoq, siullermik kommunalbestyrelsimi 2016-imi oqaluuserineqarnikuuvoq, pilersitsinissarlu isumaqatigineqarluni, taava tamatuma kingorna aamma kommunalbestyrelsimut qaqeqqinneqarnikuuvoq, taava massakkut tassa pingajussaa ingerlanneqarpoq. Uani massakkut ullumikkut akuersissutigisarput tassaavoq selskabip pilersinnissaanut aallaqqaammut aningaasat pisariaqartinneqartut millionit ukioq manna aappaagulu millionit aningaasaliiffigissagivut. Tassa umiarsualiveqarnermut selskabiliorniarnermut siunertaavoq kommunip umiarsualiviutaa nammineq pigisaa taavalu Namminersorlutik Oqartussat umiarsualiviutai kattullugit kommuni Namminersorlutillu Oqartussat piginneqatigiillutik selskabimik pilersitsinissaat. Tassa massakkut qinnuteqaaterput Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqareernikuuvoq suliarineqarporlu. Taava kisianni periarfissat assigiinngitsut marluupput, Namminersorlutik Oqartussat piginneqataajumassanngikkaluarpataluunniit taava kommunip umiarsualiviutaa imminermini kisimiilluni aamma selskabitut ingerlasinnaasoq aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaasoq tassani naatsorsuutit takutinneqarput. Tassani uani siunertarineqarpoq selskabi ingerlatsisuulissasoq umiarsualivinnik tamanik taamaalilluni aaqqissuussaanerusumik torernerusumillu ingerlalersinnaaniassammat. Tassa siunertaavoq takanani selskabip ingerlanerani atuisut akiliutaannik imminut napatissasoq. Massakkutut ingerlanerminngaanniit pitsaanerusinnaasutut takorloorneqarami qanormitaavami issimasoq soorlu massakkutut ingerlaneq? Tassa nalunaqanngitsutut massakkut assersuutigiinnarlugu annertunerusumik nakkutigineqanngilaq. Taava selskabinngoruni taava nakkutilliisoqalerluni sulisoqalerluni aaqqissuussaanerusumik ingerlalissaaq. Taavalu assersuutigiinnarlugu kilisaatit usingiartarneri nalunaqanngitsutut arlallit Sisimiuni ingerlanneqartarput. Taavalu suli amerlanerusut Nuummi ingerlanneqartarlutik. Taava kilisaatit taakkua usingiartartut Sisimiuniiginnarnissaat imaluunniit amerlanerulernissaat anguniarlugu selskabip suliarissavaa soorlu usingiaanermi atortut pitsanngorsarnerisigut soorlu quersuaasannguamik imaluunniit tupersuasamik usingiaasut raajat aalisakkalluunniit niugaangamikkit sila akornutaajunnaarlugu soorlu nittaammut sialummullu illersorlugit tamakku atortut pilersinnerisigut kilisaatit maaniiginnarnissaat amerlanerulernissaalluunniit anguniarneqarpoq. Kisianni taanna napitinnagu taava kommunip umiarsualiviutaata una qaavatungaa manngertumik qallerneqaqqaartariaqassaaq containerinik oqimaatsunik suliaqarfiusinnaasunngorlugu. Taava Namminersorlutik Oqartussat umiarsualiveqarnermut nunatsinni kinguaattoorutit qanoq annertutiginersut nutarsaqqammerpaat, tassanilu takutinneqarpoq Sisimiuni umiarsualivinnut kinguaattoorutit 15 millioninik annertussuseqartut. Kisianni soorunami tassanngaanniit anginerusinnaapput. Taava kommunip naatsorsugaa malillugit ajornerpaamik 50 millioninik naleqarsinnaapput iluarsartuunissaa. Taavalu 50 millionit taavalu ulluinnarni ingerlatsinermut aningaasartuutissat aallartisarnermilu katillugit 76 millioninik naatsorsorneqarput. Taakkualu aningaaserivinnik attartornikkut matussuseq taarsersorneqarnissaat anguniagaavoq. Siusinnerulaami oqaravit Namminersorlutik Oqartussat piginneqataassanngikkaluarpata, tassa imaappa suli qulakkiivinneqanngitsoq taakku ilumut piginneqataajumanersut? Aap, tassa qinnuteqaaterput aatsaat nassiuteqqammerparput, taava Naalakkersuisut nalilersoreerunikkut tassa paasissavarput peqataaniarnersut. Kisianni isumalluarpugut peqataanissaannut. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani oqaluuserisassi nalinginnaasut aamma assigiinngitsut eqqartorneqarput, aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataasiakkaat siunnersuutaat taakkua pingaarnersiulaassagaanni suut innuttaasunut soqutiginaateqarsinnaasut taasinnaaviuk? Tassa immaqa tamatsinnut soqutiginaateqartoq aamma siusinnerusukkut eqqartortariaqarput massakkullu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutitsinni ilaasoq tassa Nivi Heilmann Efraimsenip saqqummiuppaa meeqqat aasaanerani atuanngiffeqartarnerat nammineq inuusaasitsinnut tulluarsarneqassasoq, tassa soorlu Europami pissutsit maliinnarnagit kisianni nunatsinnut tulluarsarlugit taanna sulinngiffeqartalernissaa taanna ataatsimiititaliamut ingerlaqqittussanngorpoq. Tassa isumaqarpunga taanna piviusunngorpat atuartuutitsinnut ilaqutariinnullu pitsaanerulernermik kinguneqassasoq naak ullut atuarfiusussaasut nikisinngikkaluarlutigit. Taava Steffen Johansenip ilaatigut aamma oqaluuseriassanngortippaa siusinnerusukkut aalajangernikuusarput utoqqalinersisarneq allatulli qaammanaaffiani aatsaat tunniunneqartartup siusinnerusukkumut ullut marlunnik pingasunik sioqqullutik utertittalernissaa siunnersuutaa taanna eqqartorparput. Kisianni tassa taanna amerlanerussuteqartut itigartippaat isumaqaratta ullumikkutut ingerlaaseq pitsaasuusoq. Taanna siusinnerusukkut tassami siusinnerulaamik utoqqalinersisarneq pisarsimagaluartoq soormitaava taamatut inissinneqarnikuusariaqarsimasoq? Tassa ilaatigut marlunnik patsisaqarpoq kommunimi suleriaatsini pitsanngorsaanermik taavalu aamma ulluni marlunnik sioqqutsillutik aningaasat tunniunneqaraangata taava ineqarnermut akiliutissat ila qaammanaanerani aatsaat akilerneqartaramik automatimik ilanngaatittalersimagaanni taava aningaasat taakkua ullut marluk pingasut ingerlaneranni atorneqareersimagaangata taava akiligassanut allanut akiliinngitsoortarnermik annertusaaqataasarmat tassa taanna pinngitsoortinniarlugu qaammanaanerani tunniuttalernikuuagut. Taannalu tusarniutigigatsigu tassa utoqqaat siunnersuisoqatigiinnik tamakkiisumik tapersersorneqarnikuuvoq taavalu ulloq manna tikillugu aamma pisortatigoortumik uagutsinnut naammagittaalliutigineqarnikuunani. Taava taakku oqaluuserineqartut nalinginnaasut allat eqqaassagaanni ingerlaqqittussanik soorunami aamma soorlu ataatsimiititalianut ingerlaqqittunut ila aalajangiussaqartarpusi suut soqutiginarsinnaasut nangitassaasut oqaatigineqarsinnaappat? Isumaqatigiissutitta ilagivaat soorlu Sisimiut Maniitsullu ukiuni tulliuttuni siunissamut pilersaarusioq qanoruna ineriartortinneqarnissaa takorloorniaripput. Taassuminnga isumasioqatigiissutinissaq aamma isumaqatigiissutigaarput tassa Maniitsumi immikkut, Sisimiuni immikkut, susassaqartut inuussutissarsiortut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit allanillu peqataasoqarluni siunissami suniartugununa. Taava aamma ilaatigut Karl Lyberth siunnersuutigivaa tammajuitsussarsiniartitsilluni umimmanniartitsisarnerup unitsinneqavinnissaa taanna siunnersuutigineqarpoq, tassa tunngavilersuutigivaa taamatut piniariartitsisalersimaneq najugaqavissut piniariartarneranut akornutaalersimammat. Tassa kisianni taanna siunnersuutigineqartoq imaluunniit itigartinneqarpoq taama oqaatigilluinnarlugu kisianni nassuerutigineqarpoq ilaatigut ajornartorsiutitaqartoq assersuutigiinnarlugu innuttaasut piniariartarfiini umimmaat tiffasippallaalersimanerit patsisigalugit innuttaasuninngaanniit naammagittaalliutigineqartartoq taanna qanoq isilluta aaqqiissuteqarfigisinnaanerput kingusinnerusukkut atuisut peqatigalugit isumasioqatigiissutigissavarput. Maniitsumi aamma septemberip ingerlanerani ingerlanneqarpoq aningaasanut missingersuutinut isumasioqatigiinneq, tassa taanna ingerlanneqartarpoq nalinginnaasumik taavalu immaqa ukiuni tulliuttuni tamakku aningaasaliissut taajumaartut allallu ataatsimoorlusi kommunalbestyrelsimut ilaasortat atorfilitallumi sammisarpasi. Taakkua tassa ukiut tulliuttut marluk pingasunut naatsorsuutigineqakkajuttarput taakku tassami eqqartorneqartartut. Qanoq isikkoqarpa ukiuni tulliuttuni taamatut aningaasaqarnerput kommuni tamaat isigalugu? Aatsaannguaq oqaatigereerikkattut ingerlatsinermut aningaasartuutigut qaffakkiartornerit pissutigalugit nutaanut aningaasat atorsinnaasugut ikinnerulerput. Tassa taanna missingersuuserinatsinni politikereqatinnut saqqummiupparput. Taamaattumik oqaatigilluinnarlugu kissaaterpassuagut amerlasoorpassuit massakkoqqissaaq piviusunngortinnissaat ajoraluartumik akissaqartinngilagut. Naak suli pitsaasumik aningaasaqarnikkut ingerlatsigaluarluta. Tassa oqaatigissavara pisussaaffigut inatsisit malillugit ilaatigullu innuttaasut inuuniarneranut pisariaqavissut 700 millioner sinneqarput pinngitsoorata aningaasalertariaqartakkagut. Taavalu kommunimi isertitaqartarpugut 800 millioner missaanni. Taamaammat aningaasat nutaanut atorsinnaasagut taakkua ikiliartorput ingerlatsinermut aningaasartuutit qaffakkiartornerit pissutigalugit. Oqaravit tassa aningaasartuutit taakku qaffakkiartornerit sumiukkut peqquteqartut? Tassa ilaatigut tunngaveqarnerupput inunnik isumaginnittoqarfimmit tunngasumik assersuutigiinnarlugu innarluutilinnik sullissinermi utoqqaallu angerlarsimaffianni soorlu aningaasartuutit taakkua malunnartumik sulisunut akissarsianut aningaasartuutit qaffakkiartortut takusinnaavagut. Tassalu ukiuni tulliuttuni utoqqalisartut amerliartornerat ilutigalugu suli qaffakkiartuinnartussaallutik. Aasaq manna juulip naajartornerani corona nunatsinni siammaakkiartoqqilermat Sisimiuni tunillatsittorpassuit tassa aamma taamanikkut nalaanneqarput. Tamatuma nalaani aamma innuttaasut angerlarsimaannartariaqartut amerlasoorpassuit karantænerlutik tassa aqqusaarpaat karantæniinnarsimanngikkunik kisianni aamma coronarsimagunik aamma angerlarsimasariaqartarput. Taavalu ilaqutaasut qanigisaasut tamakkorpassuit aamma amerlasuut eqqorneqarput. Tamatumalu nalaani aamma soorlu inuit internettikkut atuaqatigiittarfiini ikioqqusariaqarnermik oqallinneq ingerlanneqarpoq soorlu akiligassatigut kinguaattuussanngikkaanni tassami imatut paasinarami ilai aningaasarsiunngikkunik, imaluunniit sulinngikkunik tassa aningaasarsiorsinnaanngitsut tassa imaappoq immaqa angerlarsimaannartariaqarnerit annaasaqaatigigaat. Kisianni tassa paasivara ataatsimiinnissinni kommunalbestyrelsimi taanna kommunip iliuuseqarfigigaa. Qanormitaava sunniutigisimava taanna coronamik eqqugaaneq aasaq manna maani ingammik Sisimiuni? Tassa siullermik soorunami ilaqutariippassuit taamatut angerlarsimasariaqalernerminni ilungersunartumik atugaqarnerat paasisinnaakutsoorparput aamma takorloorsinnaavarput akiligassanut kinguaattoornissamut qanoq annertuumik ernumanermik pilersitsisimassasoq kisianni massakkoqqissaaq oqaatigisinnaanngikkallarparput aningaasat tungaatigut qanoq annertutigisumik uagutsinnut naleqarsimanersoq. Kisianni tassa Inatsisartut inatsisaat malillugit pisortanit ikiorsiissutinik piumasaqaatinik naammassinnissimasut ikiorneqarnissaminnik periarfissaqarput kisianni assigiinngitsut piumasaqaatit suunerit eqqarsaatigalugit massakkut suoqqissaanersoq oqaluttuarisinnaanngilakka kisianni nalugallarparput qanoq annertutiginersoq. Kisianni taanna aamma oqaluuserisassanngortinneqarpoq Naleqqaminngaanneersumi Steffen Johansenimit taanna kisianni aamma paasivaa ikiuisoqarsimasoq kisianni immaqa annertunerulaartumik ikiuisoqarsinnaanera ujartorunaraluarpaa. Kisianni oqarsinnaavit kommuni naammaginartumik ikiuussimasoq piffissami tamatumani? Inatsisitigut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut ikiorneqarnissaminnik noqqaassuteqarsimasut qularinngilara ikiorneqarsimassasut kisianni soorunami oqaatigisinnaanngilara tamarmik ilumut ikiorneqarsimanersut piumasaqaateqarami assigiinngitsunik naammassineqartariaqartunik taamaammat taanna massakkut akisinnaanngilara. Corona qimanngilaarallarlugu tassa kommuni suliffeqarfiuteqarpoq assigiinngitsorpassuarnik soorlu meeqqeriviit institution imaluunniit utoqqaat angerlarsimaffii suugaluarnersut ila tamakku kommunimi atorfeqartuni sulisorpassuaqarput. Qanoq coronap atuunnera taanna ilissi allaffeqarfiup tungaaninngaanniit nalaappisiuk paasikinnerakku soorlu aamma ilissi ilungersorsimasusi siaruatsaaliisoqartinniarlugu? Tassa ilumoorpoq taanna tuniluutileruttornerata nalaani nukipparujussuarnik uagutsinnut taanna atuiffiunikuuvoq. Ingammik soorlu meeqqerivimmi tunillatsittoqartillugu meeqqeriviit paarlakaajaallutik angerlartitsisariaqartarnerit tassa taanna ilungersunartuunikuuvoq tamatsinnut taamaammat iluarusoqaagut massakkut tuniluunnerup taamak annikitsigilernera allaat immaqa oqarsinnaavugut qujanartumik inuunerput nalinginnaapajaartumut uteqqippoq. Taava aggustimi aamma pisoq Kangerlussuarmi tassa taanna amerlasuut immaqa aamma nalunngilaat ingerlanneqarmat Extreme E taamatut taagunnguatsiarpaat biilinik orsutortuunngitsunik imatut makku benzinakkunnik assigisaannillu kisianni batteritortunik ila sukkaniunnersuaq. Taanna iluatsilluartutut oqaatigineqarpoq aammalu paasivarput taakku aaqqissuisut ukiuni tulliuttuni aamma Kangerlussualiaqqattarumaarlutik pilersaalereersimasut. Kommuni tassunga aamma attuumasumik suliaqarmat qanoruna kommunitsinni taanna sunniuteqartoq? Tassa isumaqarpugut annertoorujorujussuarmik sunniuteqartoq. Tassa siullermik inupparujorujussuit immaqa 500 tungaanut Kangerlussuarmut nunatta avataaninngaanniit tikipput. Taakkualu najugaqarnerat, ilaatigut nerisaqarnerat, kommunimilu suliffeqarfitsinni soorlu sullissisunut aningaasanik atuinerat eqqarsaatigissagaanni annertoorujussuarmik isumaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu Kangerlussuarmi takornariartitsisartut bussii ila ulluunnuarlu attartorneqarput. Kangerlussuarmi entreprenøri umiarsuup usingiarneranut, containerit sassartornerinut, annertoorujussuarmik suliaqarput. Taavalu maani aamma takornarialerisut angallataat aamma Kangerlussuarmi umiarsuarmi Kangerlussuarmut ikaassuinermik attartorneqarput. Taamaammat annertoorujussuarmik iluaqutaavoq aamma ingammik una aningaasatigut nittarsaassineq uagut taamatut nittarsaasimagaluarutsigu kommunerput nunarsuarmioqatitsinnut ila aningaasanngorlugu immaqa nalilerneqarsinnaanngilaq toqqaannartumik fjernsynikkut aallakaatinneqarnera ila pinngortitap biilit sukkaniuttut ingerlaarnerini ila allanngorarnera sermersuup nuisarneri, kuup nuisarneri allallu tamakku tamarmik nunarsuarmioqatitsinnut nittarsaaneqarnera nalitoorujussuuvoq. Ingammik ukua aaqqissuisut tikerartullu nunarsuarmi attavippassuaqarneri eqqarsaatigalugit isumaqarpunga nalitoorujussuanngorsinnaasoq siunissami neriulluta aappaagu ukiunilu tulliuttuni Kangerlussuarmiiginnartarnissartik aalajangiusimassagaat. Taamatut aalajangiusimaannassappassuk kommuni qanoq iluaqutiginiarneroqqissinnaava? Tassa isumaqarpunga immaqa kommunitsinni suliffeqarfiit immaqa amerlanerusut suleqataanermikkut aningaasarsiornermi peqataanerisigut iluaqutiginerusinnaagipput, taavalu aamma immaqa isumaqarpunga soorlu nammineq kajumissutsiminni ikiuuttut immaqa kalaallit amerlanerusinnaasut, taamaalluta aaqqissuussanut angisuunut taamaattunut aaqqissuussinermik misilittagaqassutigilersinnaagipput. Taava assersuutigiinnarlugu ingerlateqqinneqassappat suli qulakkiivinneqanngimmat atsioqatigiissutiginnatigulu ingerlanneqaqqittarsinnaassappat soorlumi aatsaat aappaagu inummik nuimasumik arlaannik nuimasorujussuarmik tikisitsisinnaappata upperaarput arlaatigut pinngitsoorani sunniuteqassasoq. Ikiuuttoqarniarnikkut aamma kajumissutsimik ikiuunissaq taanna pilerisaarutaanikuummat nunatsinninngaanneersut imaluunniit Sisimiuninngaanneersut Kangerlussuarminngaanneersut tamakku ikiuunnerup tungaatigut iluatsilluarpat? Immaqa corona eqqarsaatigalugu oqartariaqarpugut kalaallit ikiuuttut amerlavallaanngillat. Tassami ila corona Sisimiuni tuniluuteruttornerata naliligamiuk taava Kangerlussuarmukartitsinissaq imaluunniit inupparujussuit nunatta avataaninngaanneersut Kangerlussuarmut tikeraarnerat eqqarsaatigalugu coronartoqariataassagaluarpammi aatsaat maanngaanniillu frivilligt ikiuutissappata taava taakku mianersorfiugamik. Taamaammat neriuppugut aappaagu coronaqanngeriarpat kalaallit ikiuuttut amerlanerusinnaassasut. Aamma oqaatigineqarpoq soorlu Kangerlussuarmi inissaasinnaasut sioqqutsisumik taakku tamarmik inniminnereerneqarsimasut soorlu hoteliuppat imaluunniit unnuisarfiit suugaluarnersut. Soorlu taamatut siumoortumik ila ulikkaareerlugit tikissinnaasut killilersorneqapajaalereerunarmata soorluuna annertuneruseqqinnissaanut killeqapajaareersoq imaluunniit kommuniminngaanniit qanoq eqqarsarpisi? Tassa ilumoorpoq, qujanartumik unnuisarfiit tassa tamakkiivillutik attartorneqarput, kisianni soorunami uku aaqqissuisut ilai namminneq umiarsuarminni najugaqarput. Taava kisianni aaqqissuussineq anginerussappat soorlu nunatta avataani suli amerlanerusut tikinneqartalassappata taava immaqa allaqquneqarsinnaanngilaq umiarsuarmi allamik najugaqarfiusinnaasumik tikisitsisariaqarnissaq. Kisianni ukua aaqqissuunneqaqqittassappat taava kalaallit isiginnaariarnissaat eqqarsaatigalugit soorunami periarfissaavoq tuperluni Kangerlussuarmi feriarnissaq isiginnaariatigaluni. Kangerlussuaq qimanngilaarallartigu oqallisaajuarsimasoq ATV-nut aqqusinissaq taanna tassa nalunaarutigineqaqqammerpoq septembarip ingerlanerani Kangerluarsuup tulliup qinnguanut sanaartorneq imaluunniit taanna apuunneqarsimasoq aqqutissaq. Tassa Sisimiunut ungasiunnaarpoq. Taanna aqqusinniorneq pilersaarutit malillugu ingerlannguatsiarmat massakkut naluara kommuniminngaanniit takoreernerissi qanoq isikkoqarnersoq sananeqarnera. Oqaluttualaarsinnaaviuk qanormitaava massakkut killiffigisaq isikkoqarpa? Aap, tassa pilersaarutit malillugit siusinnerusumik siusinnerullutik Kangerluarsuk Tullermut apuupput, tassa siunertavoq taakunga apuunnissaat ukiaq manna. Taava kisianni soorunami nuna taamak isorartutigisoq aqqusernup pitsaassusai assigiinngisitaarput, assersuutigiinnarlugu Kangerlussuarminngaanniit taakkua immaqa 16 kilometerit siulliit siorna nunap siallerujussuaqattaarnera nunalu qeriuaannartoq, assigiinngitsut ilaat patsisigalugit taakku siulliit aqqusineq pitsaavallaanngilaq, taamaammat iluarsaanneqartariaqarpoq ingerlavigiuminarnerulissappat. Taava kisianni taanna qaangereeraanni sinnera ajunngitsorujussuuvoq, kisianni soorunami ilai aqqusinivittut isikkoqanngillat, soorlu ATV-nut aqqutigisinnaanngorlugit suliaapput ujaqqat peertariaqartut peerlugit. Taakku iluarseqqitassat immikkut aamma aningaasartuutaaqqettariaqalerpat? Tassa qujanartumik aningaasaliissutereerikkatta iluaninngaanniit akissaqartipparput. Taava massakkut killiffigisaaninngaanniit Kangerluarsuk Tulliup tassa qinnguata missaaninngaanniit Sisimiut tungaanut soorunami aamma taanna pilerigineqartuarujussuugaluarpoq ila maanga apuunnissaa. Tassa siusinnerusukkulli eqqartugaalermat aqqusinniorsinnaaneq taanna imeqarfeqarnermut tunngasoq taanna aporfiusoq tassa maqaasissutigineqartuartarsimavoq. Kisianni massakkut sumummi taava killippa taanna imeqarfeqarnermut ajornartorsiutaaneqartartoq? Tassa ilumoorpoq, Kangerluarsuk Tullerminngaanniit Sisimiunut pinngortitamut avatangiisinullu sunniutigisinnaasaannut qinnuteqaaterput naalakkersuisoqarfimmut nassiunnikuuvoq aasap ingerlanerani imaluunniit ukiap ingerlanerani, taannalu massakkut atorfilittat akornanni qujanartumik pitsaasumik oqaloqatigiissutigineqarpoq. Tassa neriuttorujussuuvugut uuma ukiap ingerlanerani Naalakkersuisut nerrivianut qaqinneqarsinnaanngussasoq, taamaasippat taava innuttaasunut tamanut tusarniutigineqarsinnaassaaq ukioru. Taamaattoqarsinnaappat taava aappaagu tassa ukioru suliarama maniitsussarsiussinnaassavarput, neriullutalu aappaagu tassa Sisimiuninngaanniit Kangerluarsuk Tullermut naapigiaasut taakku aallartissinnaassasut. Taanna aqqusinniorniarnermut tunngasoq oqallisaajuarsimammat ukiorpassuarni maannakkullu mittarfissualiortissarnerit nunatsinni ingerlanneqalereersut taakku kingunerannik aamma Kangerlussuup siunissaa eqqartorneqarnikuummat. Suli oqallisaajuarpoq ilumut aqqusinniorneq piviusorsiortuunersoq. Kommunimi qanoq isumaqarpisi siunissaq isigalugu soorlu taamatut piviusorsiornerua taamatut ATV-nut aqqusinniorneq? Tassa isumaqarpunga ukiuni kingullerni Kangerlussuup, Kangerlussuullu Sisimiullu akornanni takornariaqarnikkut periarfissat uteriiserluta oqaluttuarisaqattaarneri massakkut paasineqaleriartortut ilumut periarfissaq qanoq pitsaatiginersut. Assersuutigiinnarlugu qanittunnguakkunni tuluit Naalakkersuisut suliakkiuteqarneratigut aqqusernup imminut akilersinnaaneranik misissuineq tuluit suliffeqarfiutaaninngaanniit saqqummiunneqaqqammerpoq. Tassanilu oqariartuutigineqarpoq aqqusineq taamanikkut tassa ukiut 17 qaangiukkaluarput taamanikkut akeqassangatinneqarnera pingasoriaammilluunniit akeqaraluarpat suli imminut akilersinnaasoq. Taamaammat aap suli isumaqartuaannarpugut aqqusinersuaq isumassarsiaq pitsaasuusoq. Kisianni soorunami imminnut ataqatigiipput Kangerlussuup mittarfia miffigineqarsinnaajuaannarnissaa. Ila ukiuni kingullerni nuna Issittoq soqutigineqaleraluttuinnarpoq aamma ilungersuutigaluni timersuutigaluni takornariartarneq soqutigineqaleraluttuinnarpoq, taamaammat upperisorujussuarput aqqusineq unnuisarfeqalerpat annertoorujussuarmik soqutigineqassasoq aamma nunatta iluaninngaanniit. Kangerlussuarmi Sisimiunut taanna aqqusineq eqqarsaatigalugu illit suna nammineq takorluugariuk qanoq iluaqutigisinnaagipput kommunerput tamaat isigalugu? Tassa annertunerpaamik iluaqutigissagutsigu pingaaruteqarpoq aqqutaani akililluni unnuisarfinnik pilersitsisoqarnissaa. Tassami taamaattoqanngippat imminermini aqqusiniinnaassaaq. Taamaammat aqqutaa taama isorartutigisoq aningaasarsiutigineqassappat taava aqqutaani sammisassanik unnuisarfinnillu pilersitsisoqartariaqarpoq. Taamaasiortoqarpat qularutiginngippara ukiukkut aamma suli atorneqarnera annertusissasoq soorlu sisorarluni qimusserluni ila ingerlaarnermi aqqutaani pitsaasunik unnuisarfeqarneri. Aammalu taassuma saniatigut soorlu aasakkut Arctic Circle Race-itut ittunik aaqqissuussisinnaanngussaagut immaqa triathloni, cykkeliutigaluni, arpaatigaluni, immaqa qajartornermik imaluunniit nalunnermik pingatserlugit, taakkuuppullu nunarsuarmioqatitsinnit massakkut soqutigineqaleraluttuinnartut. Taavalu takornariaqarnerup saniatigut aamma ilisimatusarnermi periarfissat pitsaanerulissapput nunarujussuup tikikkuminarnerulernera pissutigalugu. Malik, allarluinnarmut naggataatigut aamma sangulaassaanga aasaq manna kommunip tusagassiuutitigut nalunaarutaa malillugu pinaveersaartitsinermut tunngatillugu plakatiliortoqarpoq, tassa immaqa pujortartarneq taanna tassani sammineqarneruvoq. Tassa siusinnerusukkut kommuniminngaanniit aamma pinaveersaartitsineq eqqartoraangassiuk soorlu tamakku pujortartarnermut allanullu tunngasut annikillinissaat anguniartuarniarlugu sulissutigisarparsi. Kisianni nalunaarut aasaq manna imatut paasinnguatsiarpara soorlu pujortartarnermut misissuisarnerit tamakku ersersikkaat immaqa annikilliartoruusaartut tamakku pujortarnialuttarnerit allallu immaqa meeqqat inuusuttuaqqallu aamma eqqarsaatigalugit. Kisianni plakatiliortitsigusi takoqqusaarummi immaqa taaneqarsinnaavoq. Tamakkua imaappa ersernerulissasut soorlu takuneqarsinnaasumik soorlu pinaveersaartitsinermut oqariartortut. Tassa plakatiliortitsinernut ilumoorpoq siunertaasoq neriutigalutigu pujortartartut ikinnerulissasut. Taamaasiornitsinnut pissutaavoq meeqqat atuartut peqqissusaasa misissuivigineqarnerani uppernarsillugu takugatsigu meeqqat apersortereernermi kingorna taava e-cigarettimik atuisartut qaffariangaatsiartartut. Qujanartumik amerlasoorujussuartut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarput, kisianni inuusuttunngornerminni 17-it 24, 25-llu akornanni taamatut ukioqaleraangamik tassa ilinniagaqarfinnut ingerlaqqinnerminni aatsaat iluamik amerlanerulertartut, tassa 62 procentiugunarpoq ullut tamaasa pujortartartut taamatut ukiullit. Tassa anguniagaavoq eqqarsaatissinneqarnissarput uagut nammineq angajoqqaatut inuiaqatigiittut meerartatta pujortartartuunnginnissaannut maligassiuisuunissarputsinnik eqqarsaatissiiniutaavoq taanna, taamaammat anguinersimasoq meerarlu tassani plakatimi atorpagut neriutigalutigu eqqarsaatissiisimassasoq tamatsinnut. Borgmesteri Malik Berthelsen, qutsavigaakkit kommunip sulineranut tunngasuni maani assigiinngitsunik eqqartuussilaarsinnaagakkit, sulilluarina. Qujanaq ilissilu.